Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёсын адӟытонмы. Ижкарысь одӥгаз юртын липет куашкамен сэрен шуэрес учыр ялэмын уз луы. Сыӵе пуктэт кутӥз элькунысь шуэрес учыръёсъя комиссия. Туннэ юртын квартираосты эскеронъёс мыно. Солэн йылпумъянъёсызъя улӥсьёслы ыштонъёссы понна коньдонэн юрттэт сётӥськоз. Коркалэсь липетсэ куинь арня куспын тупатъяны-выльдыны ужпум пуктэмын. Тодады вайтомы, Ижкарысь ньыль этажъем юртлэн липетэз 7-тӥ толшоре уин куашказ. Лымыез вормытэк липетэз возись балка чигиз. Со улсын шуныт сётон сэзнэт но тӥяськиз. Квартираосы шуныт вуиз ни. Ӧнерчиос липетэз выльдыны дасясько. Кин янгыш, возьматозы эскеронъёс. Нош та учыр бере Ижкарысь вань юртъёслэсь липетъёссэс эскерыны пуктэмын. Туэ Удмурт парламентысь депутатъёслэн лыдзы одӥг куиньмослы кулэсмоз, 60-озь. Тодады вайтомы, Кун Кенеш элькунлэн кункатаз воштонъёсты юнматӥз кылем сӥзьыл. Тодады вайтом, али элькун парламентын 90 депутат ужа. Ӝынэз соос пӧлысь партиослэн списоксыя, ӝыныез одӥг мандатъем округъёсъя быръемын. Таӵе амалэн ик кылдытӥськоз вуоно ӧтчам, но округъёслэн лыдзы 15-лы кулэстэмын луоз. Выль кат кужымаз пыроз кайта тулыспал толэзе, соку ини округъёсты выль сямен люкылон кутскоз. Кат кылдытӥсьёс верамъя, катэз воштон Кун Кенешез возьыны коньдонэз шыръяны юрттоз, озьы ик депутатъёслэсь кыл кутонзэс будэтоз. Парламентэ вуоносыз быръёнъёс ортчозы туэ сӥзьыл. Таиз арысен элькунысь мер палатаез кылдытон выль сямен радъяськоз. Нырысьсэ та уже пыриськоз Кун Кенеш но. Кылем ар пумын депутатъёс со сярысь катэз юнматӥзы. Мер палаталэсь одӥг куиньмос люкетсэ юнматоз Удмуртилэн тӧроез. Отчы пырозы элькунамы ужась мер огазеяськонъёслэн ӵектэм адямиос. Кыкетӥ куиньмосэз люкаськоз коммерческой луисьтэм огазеяськонъёслэн ёзчиоссылэсь. Сое радъянэн выроз элькун парламент. Нош мер палаталэсь эшшо куиньмос люкетсэ быръёзы ини элькун тӧроен но Кун Кенешен юнматэм муртъёс. Нимысьтыз вераны кулэ, мер палаталэн аслаз аппаратэз кылдоз. Гурт возёслы юрттэт сётыны туэ Россиын 216 миллиард манет чакламын. Коньдон висъялозы экономикаын шугъяськонъёсты палэнтонъя программа улсын. Нош Удмуртиын гурт удысэз азинтыны туэлы коньдэтын 2 миллиард 400 миллион манетлэсь трос уксё чакламын. Со 2016-тӥ арлы коньдэтысь нырысь чаклам лыдпуслэсь 70-мос процентлы тросгес. Валтӥсь ужпум — йӧл поттонэз араз 1 миллион тоннаозь вуттон. Элькунысь ваньмаз сямен ёросъёсын мийым туала куронъёслы тупась выль фермаос кылдӥзы. Гидъёсты пуктыны но выльдыны гинэ гуртоос 400 миллион манетлэсь трос коньдон басьтӥзы. Туэ та уж азьланьтӥськоз. Кыӵе но кӧня пӧйшуръёс уло шаерамы, тодмо луоз вуоно тулыс. Элькунамы кыр пӧйшуръёсты лыдъян-чотан ужъёс кутскизы. Со арлы быдэ радъяське пӧйшуръёслэсь, тылобурдоослэсь лыдзэс тодон вылысь. Йылпумъянъёс вылэ пыкиськыса, ӧнерчиос пӧйшураны лицензиос люкылозы. Пӧйшуръёсты лыдъянлы элькунмыя 900 маршрутъёс чакламын. Соосъя ӧнерчиос 10 сюрслэсь уно иськемъёсты ортчозы. Оглом тол вылтӥ 10-лэсь трос пумо пӧйшуръёслэсь но тылобурдоослэсь лыдзэс эскерозы. Та ужын но али выль технологиос уже кутӥсько. Йылпумъянъёс лэсьтозы тулыс. Соосъя пӧйшурасьёслы квотаос дасялозы. Егитъёслы квартира программа туэ но улонэ пыӵалоз. Соя егит семьялы элькун бюджетысь субсидия висъяське. Быдӟалаез 200 сюрс манетлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. 1 квадрат метр улоннилэн дуныз рынокын дунъёслэсь ог 15 процентлы ӧжытгес. Туннэ 90-озь киосын 560-лэсь уно квартираос ӝутон сярысь огкыл гожтэмын. Программа валля арын южтолэзе гинэ улонэ пыӵаны кутскиз. Со дырысен отчы пыриськон сярысь 1900 вазиськонъёс вуизы. 240-лэсь трос семьяос субсидиос басьтӥзы ни. Лэсьтӥськонъя министерство ивортэмъя, программа туэ но азьланьтӥськоз. Удмуртиын 1-тӥ толшорысен электричкаен ветлон дунъёс будӥзы. «Волго-Вятский пассажир» компания котькуд 10 иськем понна 26 манет басьтэ. Удмуртиысь дыкужымъя, жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты радъянъя министерстволэн пуктэмезъя, электричкаосын котькуд 10 иськем понна 26 манет дун юнматэмын. 5-ысен 7 аресозь нылпиос понна солэсь 25 процентсэ тыроно луоз. Котькуд станциозь билет дунлэсь быдӟалазэ тодыны луоз кассаосысь. Билингва кык кыллы дышетон курсъёс, Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль, этнография диктант, егитъёслы «Шудком визьбур» шудон. Ортчем ар понна тужгес яркыт но адӟем карымон ӵектосъёссэс пусъё йӧскалык политикая министерствоын. Кулэлыко но пайдалыко луэменызы соос туэ но азьланьтӥськозы. Озьы ик йӧскалык политикая министерство юрттэм улсын егит удмурт кырӟасьёслэн куать клипъёссы потӥзы. Ваньзэ соосты интернетысь учкыны луэ. Та дырлы дась «Писпу» группалэн, Анна Образцовалэн, Эльвира Алексеевалэн, Наталья Бурановалэн, Ксения Ахмедхановалэн но Светлана Ручкиналэн клипъёссы. Туэ та уж азьланьтӥськоз. Интернет пыр ик удмурт кылэз дышетон юнмалоз на. Озьы ик малпаськомы онлайн курсъёсты, удмурт кылъя курсъёсты интернет пыр сыӵе кутскон сётыны. Малы ке шуоно, тани курсъёс али мыно пӧртэм площадкаосын, ёросъёсын но, каръёсын но, но ваньмызлэн луонлыкез ӧвӧл отчы лыктыны но дышетыны. Соин ик соос понна радъямын луозы таӵе онлайн курсъёс, кытын соос быгатозы дышетскыны гуртысьтызы потатэк но соослы тупамон дыръя. Мийым элькунын 60 пӧртэм пумо книгаос поттэмын вал, ӝыныез соос пӧлысь удмурт кылын. Тямыс пумо учебникъёс, 11 ужан тетрадьёс, пособиос но мукет. Оглом тиражез 50 сюрс. Туэ но книга поттон уж уретэмын уз луы. Со сярысь журналистъёсын пумиськылыкуз ивортӥз печатья но ивор вӧлмытонъя агентстволэн кивалтӥсез Алексей Воронцов. Удмурт кылэз дышетонъя книгаосты басьтоно ке, кулэяськон вань 10–11-тӥ классын дышетскись удмуртэз тодӥсьтэм пиналъёс понна учебникъёслы. Со борды одно ик кулэ луозы ужан тетрадьёс но дышетӥсьёслы пособиос. Шор но покчи классъёс понна та ласянь сюлмаськон ӧвӧл. Удмурт кылын дышетыны туэ учебный пособиос вань ини шуоно, кытчы ке но интыяськыны луэ, ужан тетрадьёс вань, но озьы ик кылдэ на шуг-секыт, та учебный пособиос сяна метод пособиос ӧвӧл на потэмын дышетӥсьёслы. И удмурт кылъя учебникъёс витетӥ классысен пыртэмын ӧвӧл на федеральный перечене. Туннэ федерал перечене кулэ книгаосты пыртон вылысь ужкагазъёс келямын ни, йылпумъянъёс тулыс тодмо луозы. Выль тырмисьтэм учебникъёс сярысь ке, ужпум быдэстымон, солы вань луонлык. Вот мы получили в 15-м году 5 миллионов рублей, в 16-м году тоже без сокращений 5 миллионов рублей. В бюджете на следующий год заложено, на этот год заложено 5 миллионов рублей. Помимо вот этих 5 миллионов рублей ежегодно стали выделяться 8 миллионов рублей на проведение экспертиз вот учебников, методпособий, рабочих тетрадей. Алексей Воронцов ивортӥз, книгаосты вӧлмытон уж шаерын быдэс Россиын сямен ик нимысьтыз чакласькоз. Со сярысь Россия кивалтэт пуктэт юнматӥз. Ужкагазъя книгаосын вузкарон огетъёс, киоскъёс тросгес луыны кулэ, калыклы матынгес. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧ вылэ султон нуналлы 50 пыласькон интыос дасялозы, верало элькун МЧС-ын. Котькудзэ чаклалозы спасательёс. Ижкарын азьвыл аръёсы сямен ик вуэ пырон интыос кык луозы. Шоркарлы матын люкмесъёс луозы Начи Керилын но город котырысь котькуд ас сямен бадӟым гуртын. Озьы ик пыласькон интыосты котьку сямен дасялозы шаерысь ёросъёсын но. Спасательёс пусъё, вуэ пыроно нимысьтыз дасям интыосын. Соку гинэ юрттэт кулэ луиз ке, со дырыз дыръя сётэмын луоз. Йӧ вылэ султон уез возьмало Лудорвай музейын но, нош солэсь азьло Вуж Выль ар отын ортчоз на мукет йылолэн герӟаськем ужрад, вожодырлы сӥзем шулдыръяськон. Мар луоз тунсыкоез, Светлана Добрякова адӟиз. Вашкалаос оскылӥллям. Вожодыр, пӧртмаськон вакыт, сьӧд кужымъёслэн кузёяськон дырзы. Удмуртъёслэн со язычествоен герӟаськем сям-йылолзы. Но вожоос корка пыро ке, вань уродзэ улляло, шуд пырто, пе. Нянен, ческыт сиёнэн пумитано соосты, капкаостэс медам пытсалэ гурт калыкъёс. Пумитано соосты, ческыт сюдоно, шуныт чай сётоно, шуом озьы, куно кароно. Сэре ӟеч гинэ гуртысь поттоно, сэре капкадэс, может, ӵоганы ини. Берло дыре калыкын пӧртмаськон сям аслэсьтыз зэмос пуштроссэ ыштӥз ини, со огшоры шулдыръяськонлы укшаны кутскиз. Соин ик Лудорвай музей-заповедникын ужасьёс вожодырлы нимысьтыз саклык висъяны малпазы. Пиналъёс тодыны кулэ вашкалаослэсь улэм-вылэмзэс. Лудорвай музейын та вожодыр шулдыръяськонэз, шулдыръяськон ми шуиськом, та шулдыръяськонэз нырысьсэ ортчытӥськом. Али толлэн, толалтэлэн самой сыӵе тунсыко вакытыз шуысал мон, малы ке шуоно, со кутскиз бадӟым сыӵе праздникен, ымусьтонэн. И ӵапак ымусьтонысен йӧ вылэ султонозь, пе, азьло вашкала удмуртъёслэн чакламзыя, та дыре, пе, пото вылэм вожоос. Кык арня ӵоже кыстӥськись пӧртмаськон вакыт йылпумъяське вожо уллян йылолэн. Ойдолэ, шур дуре васьком! Давайте, мынэ, мынэ! Вожояськисьёс ӵашетыса васько шур дуре. Пумитазы шедемъёс, нош вӧзтӥзы озьы гинэ ортчыны уз быгатэ. Ух, тӥни озьы, тӥни озьы! Тазьы вожоос азе шедем муртэ одно, пе, лымыен посыны кулэ, соос, пе, погыляло, озьы, пе, уродзэ адями пушкысь кушто. Ой, ярам ай, чылкытатӥськи дыр. Нош шур дурын ортче нимысьтыз йылол. Вожоос, пе, кошко йӧ вылэ султыку. Удмуртъёслэн чакланъёссыя, сьӧд кужымъёсты келяно отчы, кытысь соос пото, ву улэ. Татын кузёяське вӧсясь, со вазиське вожо мумылы. Нылпиослы тазалык сёт, семьяен улыны ӵош ужано, тазалыксы мед луоз. Лудорвай музейын ужасьёслэн та вал репетицизы. Матэктӥсь кӧснуналэз, зэмос йылолэз адӟыны быгатозы татчы люкаськемъёс но. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна та дыре ик. Ӟеч луэ.